Санкт-Петербурджы хъазахъхъаг хор Братина концертимӕ ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Хӕлардзинады хӕдзары разамынды хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ сӕ зарӕгӕй республикӕйы хъӕуты цӕрджыты зӕрдӕтӕ барухс кӕндзысты. Уӕдӕ сӕ зарӕг нӕ бавгъау кӕндзысты фӕндзай ӕстӕм армийы ӕфсӕддонтӕн дӕр. Ныр та уал хъазахъхъӕгты зарӕг азӕлд Архонкӕйы культурӕйы хӕдзары. Ам ма адӕмӕн азарыд къорд Люба Казаки дӕр. Зӕгъын ма хъӕуы уый, ӕмӕ Братина фыццаг хатт не ссыд Цӕгат Ирыстонмӕ. Ныртӕккӕ дӕр та бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ. Цӕмӕй сын равдисӕм, се мзӕххонтӕ сӕ хъазахъхъаг адӕмы хатт кӕм цӕрынц, уый. Мӕ рцыдысты мӕ сын ис стыр программӕ. Программӕ абон сты ам Архонкӕйы, райсом сты Рыдоны, стӕй та кӕндзыстӕм Мӕздӕгмӕ Луковскоймӕ. Уый фӕстӕ ма нӕм ис иу ахӕм хъуыддаг, ӕмӕ нӕхи къорд Сидӕн мӕ уыдоны къорд Братина иумӕ хъуамӕ ацӕуой Фиагдоны хӕхтӕм, мӕ уым сисой мӕ фӕзарой сӕ зарджытӕ.